Үтүө күнүнэн, Валерий Лазаревич, бу эһиги дьэ утумнаан-ситимнээн сүүрбэттэн тахха сыл бу килиимэт уларыйыытын метеонаблюдениены оҥоро олорор киһигин бу Өймөкөөн бөһүөлэгэр тус бэйэҕинэн. Онон дьэ бу уопсайынан кэлиҥҥи бу глобальнай итийии хабыдыалын биһи билэ-көрө үөрэтэ сылдьар дьоммут. Онон дьэ бу кэнники сүүрбэ сылга бу килиимэт уларыйыыта бу Өймөкөөн бу тугар климатыгар дьэ туох уларыйыылар баар буолан эрэллэрий итийии түмүгүнэн тугу эмит бар дьоҥҥор этэр кыахтааххын да Эбэһээйдээтим. Мин манна холобур үлэлээбитим оруобуна 20 сыл буолла. Аны бу гидрометеопост диэн бар Өймөкөөҥҥө. Онно үлэҕэ киирбитим. Началлаата. Аан бастаан манна үлэлии сылдьарбар киирэрбэр хаамай үлэлии киирэн баран аҕыйах икки сыл үс сыл буолан баран хаамай тымныыта 63 аҥаар кыраадыс буолбута. Минимальная хаманна муһах температурата көрдөрбүтэ. Онно кырдьык тымныы баар этэ алдьархайдаах тымныы диэн онно баар этэ. Чыычаахтары мен манна көтөн иһэннэр ууллан түһэн өлө хаалаллар этэ. Таһырдьа киһи көрөн таххыбат этэ вообще. Таһырдьа таххан истэххэ араада киһи тоҥор этэ. 69 градус аҥаарга диэн. Онтон дьоннор иһин кэллэхтэр ыйыттах омуктар иһин кэлэн ыйыттахтарына уон народу кэпсиибит били 69 градус аҥаар буола сылдьыбыта диэн. Отурут буоллаҕына 68 кэлин тиийэ сырыттаҕына биһи 69 градус буоллаҕына оҕонньоттор тоҥ оҕотто 60 градус 63 диэн тымныы буолбатах диир этэ мин аҕам. Урут баар этэ 68 67 градус диэн тымныылар диир этэ. Онтон мин 63 градус тымныы диир папа ол тымныы буолбатах диир этэ. Дьэ онтон кэнники аны туохтаан аҕам тымныы сылдьыбыт оччо этэ. Онтон аҕыйах сыл эмиэ 61 деген буола сылдьыбыта. 200 сыл бу алта хаамай муҥутуура 61 буолар этэ, оттон күнүс игин 59 игин буолар этэ. Онтон сыл аайы аны итийдэр итийэн иһэр этэ. Ол 63 градус ол кэнтэ хаһан да буола илик. 60 буолар, 61 буолбута, онтон 59 буолбута, хаамай минимальный. Онтон 57 5-6 эрэ градус саамай буола сылдьыбыта. Ото быйыл итэлэ 62 градус курдук буолла гынан баран, хаттара дьиибэ баайа 63 градус. Киһи вообще таайатаххан тоҥмот. Урут 62 градуска 63 аҥар градуска киһи кыайан таххыбат этэ. Хиллээтэххинэ хилин били хилгэ тиийбэккэ тоҥор этэ. Тос гына түһээт. Топ гына түһэ турар. Чыычаахтар тоҥон өлөллөр этэ. Таҥас бөҕөнү хаттана үллүнэ матаххама иһин биир тоҥор этим. Билигин оннук ити 62 кыраадыска оннук буолбатах. Ол иһин ити глобальнай итии диэннэрэ буола турар быһыылаах дии саныыбын. Ол аайы холобур итийэ турар. Оннук 63 кыраадыс хаһан да буола илик. Ото билигин ити 62 буола сылдьыбыта гынан баран, ол 63 киһи буолду. Чараас таҥаһынан таһыйтахха үүрэ кэлиэйдэр. Ол иһин туола итии баран, хайын эмиэ холобур урут сылыйар этэ. Урут наһаа 35 эҥин градус буолбат этэ. Билигин ураһайын эмиэ сороҕор ардыгар 35 эҥин градус буолар. Буолар. Урут инник улахан сылыйан ылбат этэ. Аны те хаар түһэр эҥин эрэ асаатан эҥин наһаа мөлтөөтүбүт. Ардах хаар вообще түһэрэ аҕыйаан иһэр. Хайын эмиэ ардах түһэр эҥин бар туохтуур. Аҕыйах. Холобур, икки сыл буолла манна курааннаабыта. Ардах түспэтэҕэ. Былырыын иллэрэ сыл вообще ардах түспэтэҕэ. Маны биир улахан хаамай ол Өймөкөөҥҥө баар улахан күөл вообще уулан хаалла. Былырыын бүтүннүү уулан били быысакаан чөҥүллэ курдук көстөөтө. Ирбэт тоҥ ириитэ көстөрдө киһи хараҕар. Эйдин тоҥ ириэрэ көстөр буола холобур урут били аппаҥын көнө баҕа сирдэр бааллар этэ. Билигин ол сир бүтүннүүтэ аппа-дьаппа дулҕаҥын буолан хаалбыт. Ити били булууһа ирэр быһыылаах. Ол булуус ирэн туохтаан барар. Уонна ити улахан ардахтарга эҥин ирэр быһыылаах, уута барар быһыылаах. Оттон үрэхтэр туруктара хайдаҕый? Холобур ити мерзлота ууллуута күүһүрэн уурэбэннара. Это холобур ити уулара холобур ардах түспэт туох да суох кураан. Аны индигир уута буоллаҕына кэлэ турар бэйэ улаата турар. Ол гынан урукку били ардахтаах кэмнэр курдук буолбатах гынан баран мин ардах хуок кэмигэр вообще индигир түһэ хаалыы буолуо дии санаабытым. Олох түспэт инди бастан хаалбат. Мерзлота ууллара күүһүрбүтэ онтон биллэрдэ. Эти мерзлота уулларда үөһэ бile тарыҥнара ууллан кэлэллэрди. Тарыҥ ууллута күүһүрэр, мерзлота да уурута күүһүрэр. Талын уура күүһүрэр, мерзлота уура ол иһин индигир төһө да кураан буолбутун үрдүнэн били индигир туга улаханнык түспэт уута. Инди биир кэмэ турар, биир кэминэн турар диye. Оттон бу тыал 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 күүһүрүүтүн хайда эрэ биллэр да кэнники биэс сылга. Тыал улаханнык кырдьык тыалырбат этэ. Аҕыйахта кэмҥэ билин кэнники дьоннорго хайын наһаа күүскэ тыалырар буолбут. Уонна бу күһүн диэкинэн урут кыһын иһин улук тыала суох буолар этэ. Билин буоллаҕына кыһыл кыратык маннык салгыннаах. Ол иһин бэлэ кырата кыраадыска 30 кыраадыска кыра салгыннаах буоллар даҕаны киһи харата тоҥор. Урут итинник буолбат этэ, эле турар эрэ тымныы буолар этэ. Валерий Лазаревич өссө биир боппуруос холобур эн сыллааҕы орто температураны бэйэҥ как инициатива курдук таһааран сурунаҕын дуо? Яхутин эми хуруммаппын мин Барытын ыытата тураҕын да. Станция ыытабын кинилэр таһаараллар барыта. Мин просто бу кэтээн көрүүнэрэ ыытабын. Индигир bir уу уровень таһымын көрөбүн. Сөп сөп. Дьэ бүтэһигэр туох диэн этиэххиний түмүк тыл курдук. Атын ити туох кэлэн иһэр быһыылаах диэн ити этэллэрин сөбүлэһэбин кырдьык. Итии баран эрэрэ кырдьык туора айылҕаҕа уларыйыы бөҕөтө буола турар быһыылаах. Араанай. Экология алдьанарыгын бар. Уонна ити хаамай туохтуурум отун маһын барытын кэрдэн кээстилэр. Аа вот Туох ити бар айылҕаны барытын алдьаттылар. Мас кэрдиитэ Мас кэрдиитэ элбээтэ наһаа улахан олохтоохторго. Уонна бу олохтоох дьону оттук маһынан хааччыйыы суоҕуттан эмиэ мас кэрдиитэ Мас кэрдиитэ элбэх. Тутуу барыыта эҥин барыта стройматериал сыаната эҥин барыта охсо турар. Охсо. Индигир кырыытын наһаа хаама үчүгэй маһа холобур мас үчүгэй көнөтө индигиргэ турдаҕа Үрэх арыыларыгар үрэх кырыытынан. Оны туох баарын бүтүнүтүн кэрдэн кээстилэр. Ол кэрдээттэрин кытта били үрэх үннүн уларытан кээстэ бүтүнүтүн. Уларыттар ээ, түргэнник уларыттар Леша Байкорода буолан. Уунайылганы мас сутун турдаҕа. Оннук ба барытын. Барыта хитимнээх. Оны ити кэрдэн кээстэрин кытта бүтүн харалы билинде бар. Ол сeenэн бу үчүгэй ити мас мас үүнээйи это кэрдиитигэр дуу хайдах дуу уопсайынан ойууру харыстабылга туох эрэ манна балаһыанньа ылыныллыыһык уопсайынан Оннук билигин холобур икки сылтан бэттэх ити үс сыллааҕыта ити модульнай туруоран аҕыйаата быһыылаах мас кэрдиитэ эҥинэ. Вот олохтоох нэһилиэнньэ уопсайынан барда центральное отоплениенан дуу хайдах дуу барда хааччыллыахтаах диэн уже Оччо мас кэрдиитэ айылҕалар тохтуу Уонна ото үчүгэй привязной тутуу материала баара буоллар эмиэ маһа кэрдии аҕыйыа этэ буоллаҕа. Манна уонна били ырааҕа бэрт буолан чугастан маһыннар бэйэлэрэ кэрдинэллэр. Атын материаллаах Хыанататтан дьон дьон Һээп дьэ интервьюҥ иһин махтал Валерий Лазаревич. Оттон кэлин даҕаны кэпсэтэ-ипсэтэ туруохпут дьэ давай.